Chislovic, y bêl hir i'r ryddhau Robles, dros ben Ashley Morris ac I gefn y rhwydd, mae mor syml â hynny. Chislovic ar bêl berffeth, amddiffyn Pen-y-bont yn gwbl sgwar, a Louis Robles yn rhwydo I bedwaredd gôl o'r tymor. Harling yn ceisio taclo Smith, mae mlaen at Draper, cyfle gwych pan hynny Draper, sgwar at Robles, a mae un yn troi yn ddwy yn syth. 19 munud wedi chwarae, camgymeriad arall gan Pen-y-bont yn ildio meddiant. Ond Draper yn croesi at Robles. Wide Ryan, you can get this. Seconds Ryan and you can't. Smith, tu fewn at Draper, Robles, mlaen at Draper. Greb Draper o gwmpas Morris, a draws wyneb y gol, mae'n cael ei chlirio'n wirthiol gan Oliver Dalton, a Pen-y-bont yn dianc eto. Y Seintiau Newydd yn dominyddu yn llwyr. Bêl hir gan Astles, chwilio am Robles, yn helpu'r bêl mlaen I lwybr Draper. Draper at Smith. Smith yn troi, gosod y bêl at Robles. Robles yn troi ar ei hat-trick. Louis Robles, cyfle gwych iddo fe I rwydo'i drydedd. Boateng yn rhedeg at Dalton, yn croesi at y postyn pella. Chislovic nôl at Draper, Draper yn troi, gosod y bêl at Chislovic, a draws wyneb y gol. Ac mae'n mynd I fod yn gic o'r smotyn, y drosedd gan Dalton a'r Boateng, a'r dechrau gweitha posibl i'r tîm cartre. Draper yn erbyn Morris, ac mae'n sgorio, oddi ar y bar. Draper yn ymestyn mantais y Seintiau Newydd, munud a hanner yn unig sydd wedi chwarae yn yr ail hanner. Owen a Harrison, dim pwysau ar y gôl geidwad profiadol, a fe sy'n rhyddhau Chislovic yn syth. Chislovic, dangos I gyflymdra a'r bas ymlaen tuag at Draper, ac mae'n beder, ail I Draper, ond y canmoliaeth I gyd I Chislovic am y bêl wych sy'n hollti'r amddiffyn. Y Seintiau yn troi amddiffyn yn ymosod mewn chwinciad, ac mae dair yn troi yn beder, ail I Draper o'r prynhawn. Davies, meddwl chwymwth, croesiad peryglus allan gan Blaine Hudson. Bydd Davies ail gyfle. Cain Owen yn agos ato fe mewn, mae'n mynd tuag at Moon, ond dim trafferth I Harrison yn y gôl. A mae fe yn rhyddhau Lewis Rees, a dyma lle ddath y gôl ddiwetha. Tro hyn mae'n Lewis Rees, a tro hwn mae'n drosedd Nathan Wood, a mae'n mynd I fod yn ail Gerdyn Melin I Nathan Wood, Cerdyn coch I Wood. Ac ergyd I obeithio'n Rhys Griffiths a Pen-y-bont, achos mae fe'n chwaraewr allweddol. Diffyg disgybleth gan Wood, o ddim rhaid iddo fe droseddu fanna. Pas dda gan Davies. Owen. Mae Georgievski wedi cael Cerdyn Melin yn barod. Ail Garden Melin I Costa Georgievski, a mae Pen-y-bont lawr I 9-1. The message was, these are a very energetic side, good young players, well organised with an excellent coach. So don't just think you're going to turn up here and just play your normal game. You've got to get at them, you've got to work as hard as them, and then the rest will follow. So I was very pleased that they followed the plan. And the best preparation for the game against Connors Quay on Tuesday night. That's right, big game Tuesday night. So nice to go into that with 6 wins and a clean sheet. Cyntaf, meddwl oes I roedd TNS yn dda iawn heddiw, tîm addahog. Dwi'n falch iawn gyda tîm, achos dwi'n gweithio'n galed y gêm gyd. Heddiw TNS's day. Gwyd, da ni'n allan y final third, da ni'n digon clinical weithiau, ond dwi'n meddwl, clean sheet, dyna da ni'n chwilio am, a wedyn da ni'n gwybod sa'r goals yn dod hefyd. Dwi'n siomedig iawn,
heddiw, ond mae eisiau i ni parhau i gweithio yn galed, ymarfer yn galed ac i fod yn barod o Kevin Druids wythnos nesaf.